Isi kulkas miniatur lagi yuk. Nindi mau isi dengan buah-buahan stroberi. Ini juga ada 2 es krim versi miniatur. Terus Nindi juga mau taruh 4 minuman kaleng versi mini. 1, 2, 3, dan 4. Next Nindi mau taruh ada telur ayam versi mini. Ada juga nih daging ayamnya. Ini juga ada daun-daunan versi mini. Ada es krim vanila, ada juga blueberry versi miniatur, ada Astor, smoothies, dan 2 pak salmon versi mini. Taruh aneka rasa susu. Di sini Nindi punya 3, ada olive oil, yogurt, susu fresh milk, dan selai. Ada 5 es krim dalam cup. Yeay, isi kulkasnya sudah penuh. Gimana nih, udah mirip atau belum?